Hérna, tökum við þetta. Já, hvað er það? Björn Þór, Sælir, þeir eru. Já, þeir sem bara fín. Já, þetta er áfram því. Þetta er tóma þetta stund. Brynjar, maður að taka viðtal við þig? Já. Hvað segirðu, ert þú peppar fyrir ástu þínu? Já. Hvað myndirðu að segja svona væri að væri það skemmtilegasta við ástu þínu? Hvernig fyrst þið undirbúningur? Ganga? Annars er þið? Hvernig... Nei, ég verð að hafa gott það. Hvernig er það? Er þið peppu fyrir ástinni? JÁ! Hvað er það skemmtilegast við ástinni? Ætlar þú ástinni? Já. Hvað er það skemmtilegast við ástinni? Það er veistustjórinn. Veistu hver verður veistustjórinn? Já. Segðu hvað? Hattir Ben. Það er einhver í síman, já. Hvað? Bóm. Næstur á sviðir Stefán Valþórsson, félag, kraftlyftingafélag Akureyrar. Tilraun, Sófi, 280 kíló, rétt stöðlifta. Gjörðu svo hér, Stefán, gefur hún gott klapp. Svo er kójan mín hérna. Hér geta dömur fengið gistingu eða sækjum. En þetta er nú svona aðalega fyrir Scania áhuga minn. Ég gerði mér ekki grein fyrir því að þú værir með lífseðil, frú.